naende bene ntegetengire libageri ngakire abarai baminto abaheshimiwa aba MCA nima n'abayetega igoro mwagenda ko yo abande ayikire nyagitari enarenge njira naye kali kiogoro nanyole gali ya mugete nene para konyo ananyetire narengere ligali elikire GK ayatali amalyoge bwat ngakite nene para konyo atwetire natebe bantu bane irana twairana ega twekese gali yate nene kumva ukogorona kwabo chokete nanyo anabantu bane barenge koirama amalyogo alia Kenyenya. Therefore I'm happy that amalyogo alia ikire chinyagitari eke maene kia mangana nkelina ki amalyogo ali amalyogo aya enkoni wese chikila kichinyinge naende korunga ayogo tene nikoni amalyogo ali chisi nyinge ngaki mwanje kisegi chimbwe ko batebinda mangana agaiga muigwe